حبيبي محمد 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 خير المرسلين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang wanita tua berkulit hitam, imra'atun sauda. Para ulama ada yang berpendapat nama wanita tua ini adalah Ummu Mihjan. Beliau ingin mengabdikan dirinya kepada Islam, ingin mengkhidmahkan dirinya kepada Islam, kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bingung ingin mengabdi melalui jalur apa? Berperang tidak bisa karena kondisi sudah lemah. Berjihad tidak bisa. Akhirnya beliau memutuskan menjadi cleaning service, menjadi penyapu masjid di Masjid Nabawi, masjid baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap hari ia bersihkan Masjid Nabawi. Setiap hari ia sapu Masjid Nabawi. Ada sampah, ada kotoran, ia ambil, ia masukkan ke dalam tong sampah. Diam-diam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperhatikan apa yang dilakukan oleh wanita tua ini. Tiba suatu hari beliau merasa kehilangan. Di mana gerangan wanita tua ini? Ditanyakan kepada para sahabat. Lalu para sahabat menjawab bahwa wanita tua ini sudah meninggal dunia. Betapa kagetnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendengar jawaban para sahabat. Kaget karena tidak ada satu sahabat pun yang memberitahukan wafatnya, meninggalnya wanita tua ini. Dalam riwayat yang lain, faka'annama saggaru amroha. Seolah-olah sahabat ini meremehkan pekerjaan wanita tua sebagai cleaning service ini. Dengan kecewa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, dulluni ala qabriha. Tunjukkan kepadaku di mana kuburannya. Lalu para sahabat mengantarkan beliau sampai ke depan kuburan wanita tersebut. Lalu beliau sholat. Setelah sholat beliau mendoakan. Dan beliau mengatakan, inna hadhil kubur mamlu'atun dhulmah. Sesungguhnya kuburan-kuburan ini dipenuhi dengan kegelapan. Dan sekarang setelah aku mensolatkan, setelah aku mendoakan, Allah Subhanahu wa ta'ala menyinari kuburan-kuburan mereka. Disebabkan karena solatku atas mereka, karena doaku atas mereka. Saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kisah ini mengajarkan kepada kita betapa khidmah mengabdi terhadap Islam, mengabdi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahal harganya, mulia bagi pelakunya. Siapa yang tidak ingin didoakan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siapa yang tidak ingin disolatkan oleh beliau? Semua orang berbondong-bondong ingin disolatkan, ingin didoakan. Wanita tua yang oleh sebagian sahabat dipandang sebelah mata, mahal harganya di hadapan Rasulullah. Mulia ia mendapatkan doa mulia daripada panutan semesta baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, beliau memasuki surga. Di dalam surga beliau mendengar langkah kaki seorang wanita salihah, wanita yang cerdas. Siapa dia? Dia adalah Ar-Rumaisa Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Beliau merupakan ibunda daripada Sayyiduna Anas ibnu Malik radhiyallahu an. Boleh jadi beliau dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dikarenakan di kemudian hari beliau ingin mengkhidmahkan dirinya kepada Islam melalui anaknya. Siapa? Anas bin Malik. Beliau serahkan Anas bin Malik sedari kecil kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Untuk berkhidmah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu berkhidmah kepada Rasulullah sama dengan berkhidmah kepada Allah, kepada Islam.
Ia bantu Rasulullah, ia siapkan segala keperluan Rasulullah, dan sekaligus ia pun belajar apa-apa yang datang daripada Rasulullah. Ia catat, ia hafalkan, ia rekam hadis-hadis yang berasal daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai Rasulullah ridha terhadapnya, sayang terhadapnya, cinta terhadapnya, keluar dari lisan beliau. Mudah-mudahan Anas bin Malik ini dikaruniai anak cucu yang banyak, soleh dan solihah, diberkahi mereka, diberikan harta yang banyak. Dikabulkan doa baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak beliau banyak, cucu beliau banyak, banyak yang menjadi orang soleh, banyak yang menjadi ulama. Harta beliau banyak, bahkan menjadi konglomerat pada saat itu di Madinah. Ini berkat khidmah terhadap Islam, berkat khidmah terhadap Allah subhanahu wa ta'ala, berkat khidmah terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diangkat derajatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiullah Ibrahim, Khalilur Rahman, Abul Anbiya, alaihi salatu wassalam, diangkat derajatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dijadikan beliau sebagai pemimpinnya seluruh manusia. Banyak anak keturunannya yang menjadi nabi dan menjadi pemimpin manusia. Termasuk Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa? Dijelaskan dalam Quran. Antahhira baitiya lit-taifin wal-akifin war-ruk'is sujud. Karena beliau mau membersihkan Masjidil Haram, mau membersihkan Baitullah. Untuk siapa? Untuk orang-orang yang tawaf di dalamnya, untuk orang-orang yang i'tikaf, mendekatkan diri kepada Allah di dalamnya, untuk orang-orang yang ruku dan sujud kepada Allah di dalamnya. Betapa agungnya khidmah kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada Islam. Saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ada satu kisah masyhur datang daripada Hadratus Syekh Kiai Haji Hashim Asy'ari. Siapa yang tidak kenal beliau? Beliau merupakan pendiri organisasi terbesar di dunia, yaitu Nahdlatul Ulama. Ketika beliau menjadi santri daripada Hadratus Syekh Kiai Khalil Bangkalan, Madura. Suatu hari beliau melihat gurunya ini sedih, termenung. Lalu ditanya oleh beliau, ada apa gerangan guru terlihat sedih? Lalu sang guru mengatakan bahwa cincin pemberian istrinya jatuh ke dalam got, jatuh ke dalam septic tank. Dengan tanpa pikir panjang, beliau memohon izin kepada gurunya untuk mengambil cincin tersebut di dalam got. Bayangkan bagaimana baunya got tersebut. Tetapi karena khidmah beliau terhadap sang guru, khidmah beliau terhadap orang yang diberikan ilmu oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk menyebarkan Islam, khidmah terhadap orang yang dicintainya, ini juga sebagai bentuk mahabbah beliau terhadap orang-orang yang soleh, terhadap orang-orang yang berilmu. Beliau masuk ke dalam got tersebut, ketemulah cincin tersebut, diberikan kepada sang guru. Bagaimana respon sang guru Hadratus Syekh Kiai Haji Khalil Bangkalan? Beliau mengatakan, saya bangga terhadapmu, saya ridha terhadapmu. Mudah-mudahan namamu harum di kemudian hari. Engkau diangkat derajatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Luar biasa. Sampai sekarang Hadratus Syekh Kiai Haji Hashim Asy'ari namanya selalu harum, selalu disebut, dan beliau menjadi gurunya para ulama Nusantara. Ini berkat khidmah terhadap guru, berkat khidmah terhadap Islam, berkat khidmah terhadap Allah subhanahu wa ta'ala, terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudara kaum muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Jika engkau menolong agama Allah subhanahu wa ta'ala, maka engkau akan ditolong oleh Allah subhanahu wa ta'ala
dan Allah akan mengokohkan, menuguhkan kedudukanmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu membimbing kita dan kita berupaya berkhidmah sekecil apapun terhadap Islam melalui lisan kita, melalui tulisan kita, melalui akhlak yang baik yang kita perlihatkan, melalui mimbar-mimbar dakwah kita sekecil apapun, melalui harta kita, melalui jiwa kita. Kalau kita tidak diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia, mudah-mudahan kita diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat. Kalau kita tidak diangkat derajatnya, mudah-mudahan anak-anak cucu kita diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ini menjadi penyemangat bagi kita semua, menjadi stimulus untuk kita terus berkhidmah kepada Islam sekecil apapun, dan kita berharap mudah-mudahan dihimpun bersama orang-orang yang khidmah terhadap agamanya, dan kita berharap mudah-mudahan dihimpun juga bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf, mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حبيبي محمد